Chocolat, pamplemousse et tisane combattent la toux. Le pamplemousse. La médecine chinoise considère cet agrume comme le médicament antitussif par excellence car il dissout les mucosités et humidifie les poumons. Consommez-le régulièrement pour vous soulager de la toux. N'oubliez pas la tomate et les litchis. Ces fruits acides sont bénéfiques aussi en cas de toux. Le chocolat noir. Les chercheurs britanniques préconisent de manger du chocolat noir pour calmer la toux. Cet aliment est riche en théobromine aux effets antitussifs. Faites-vous plaisir et croquez du chocolat noir. Votre toux sera vite calmée. Tisane. Les tisanes de thym, de pensée sauvage ou l'infusion de guimauve sont efficaces pour soulager sa toux.